Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme Mansa ge kelum. Namai keramkeu zie 17 tingkum 2023, hemamai tingchua, kedeirei gu Mansa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam ge anui Zeme gu kantabe Second Zeme Olympic kai rabe lam ge, danai tat tibe keramkeu zie 14 tingkum 2023 mai ge, Zeme Council Assam gu hero General Meeting bambe gene kamkeu gai ze, Assam ge ai Zeme gu kantabe Second Zeme Olympic kai rabe lam â chang lak de lei ze kacheu de lei. Pe bam ramme pie gai zai rehei wang ra ning ai ge daulak ra gum bei zege, Assam ge ai kantabe anui Zeme gu Second Zeme Olympic kai rabe za daulak de lei ze kamkeu gai de lei ze sa lei. Zaine ZOAme ne du tat tibe keramkeu zie 15 tingkum 2023 mai ge, taunang tau hero ai Second Zeme Olympic kai rabe lam gene bam gai de lei ze acheu de lei. Zai chige penui ne meeting tau hero bambe gene Senapati District ge anui Zeme gu area zai anui Zeme bambe bau ze ai kantabe kai rabe lam hangge neu ra kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Penui ne mâ kanangbe leine za tew gai bei zeu. Zaine ai Senapati District ge anui Zeme bambe bau ze keramkeu zie 30 tingkum 2023 suage ai kantabe Second Zeme Olympic ze district ge kai du mi kai dau lak mei kacheube lam ge ze rang gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau chang gene penui gu hero ze bam dai ra hangge neu. Zaine Sudan kedei ge tat tibe keramkeu zie 15 tingkum 2023 kam mai ge Sudanese Army sipaime benai paramilitary group sipaime kage kakleube national capital ge patbe gene mina hang 25me chai di lei ze cheu zai mina hang 183me kahezam de lei ze CNN report Mansa pum suage Sudanese Central Medical Committeeme ne pau gai de lei. Zaine aize kakleube Sudan capital city ge pa ’ndu tat ze ’nzenai keramkeu zie 16 tingkum 2023 ’ntak mai chang gai dadege chige kakleube patbe gene mina hang 56me chai chang de lei ze cheu zai mina hang 600 riame hezam de lei ze kacheu de lei. Zaine chi capital city ge paramilitary sipaime benai Sudanese Army pe kakge kakleube patbe gene India kau mina hangkat chige matatew ze bambe kau ze du guli cheu kaptau bei ze pa du chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine India kedei gene pesuitewme ramme ai Sudan kedei ge ’mbeiwang ra hangge kamkeu gai zai ning gaibe ze tew ’nsaune ra hangge kakleube patbeibe ziegene Indian Embassy ne kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Kohima benai Manipur Imphal gu PRO Defence ne ’nzenai ’ntak mai ge sa ze Nagaland Mokokchung District ge Assam Rifles sipaime ne Mobile Vehicle Check Post, MVCP, operation tewbe hi gene NSCN-IM sipai kau mina hangna ze nîm de lei ze acheu de lei. Zaine penai dagene hereimro gimi zai guli cheu aigum ramme nîmpat de lei ze sa lei. Zai Nagaland Mokokchung District ge NSCN-IM sipaime bau ne public civilianme ramme je gedung zai rangkâng ramme gedung tew la lei kacheube pangka Assam Rifles sipaime seu lube ziegene Mokokchung Mariani Road ge ze penui ne operation tew ku lei ze kacheu de lei. Zai chige NSCN-IM sipai mina hangna ze Self Style Sergeant Major Imkong Tiba benai Self Style Sergeant Major Pamching lei ze acheu de lei. Zai penai dagene gimi benai guli cheu nîmpatbe zai penai je chuna Mokokchung Police Station ge investigation lu ra lang gai ne lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur, Imphal Indoor Stadium Khuman Lampak ge tat tibe keramkeu zie 15 tingkum 2023 kam mai ge India kedei gu ’mpuimi helui yibe kaklangbe lo 59 editions of Pageant Femina Miss India 2023 gu program bambe ze luai de lei ze acheu de lei. Zaine henai kum tingkum 2023 India kedei gu ’mpuimi helui yibe kaklangbe Femina Miss India World 2023 ge Nandini Gupta Rajasthan ’mpui ne ngam ni de lei ze acheu de lei railangbe ge. Zaine pakenabe ge Delhi ’mpuibe zi Shreya Punja ne first runner up ze ngam de lei ze acheu. Zaine pakechumbe second runner up ge ze Manipur ’mpuibe zi Tonozam Srila Luwang ne ngam ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige henai kum tingkum 2023 59 editions of Femina Miss India program bam hi ge Bollywood actor Kartik Aaryan benai Ananya Panday du wangchang gai ze ngaidailakbe performance pei gai de lei ze du kacheu lei. Zai Femina Miss India kakelangbe gu heto hi peibe hi ge, nzikum tingkum 2022 ge Miss India ngambe pui, Karnataka mpui Sini Shetty ne heto hi ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai India kedei city be bam kecham chambe ge anui Zeme ramme, metadeu kecham chambe gene bam ramme haimena manting ra hangge city ge ziemmename ne ngkun makbe stray dog chuna hetei ze sia kesang ze lamui de lei, chipau ziegene haimena manting ze bam ra de lei. Uttar Pradesh, Aligarh ge nzenai ntak mai ge stray dog ziemmename ne ngkun makbe hetei ne mina hangkat ze ngki chat ni de lei ze kacheu lei. Zai aize kakleube pep ze UP Uttar Pradesh, Aligarh Muslim University, AMU gu campus, Thana Civil Line area ge nzenai ntak mai tingchu nchat seruk hi ge lei ze kacheu de lei. Zaine Odisha State ge hemai lut ge lumsang dibe ziegene class kereu riâ gu leisiki school bunnibe namai keramkeu zie kereu ze sena tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai ge let dai gu de lei, reopen tew dai gu de lei ze acheu de lei. Zaine kerai mai ge state government ne leisiki school tat ra hangge class kereu gene class kereu kena hang kamkeu gaibe tingchu nchat sena minute kereu mengeu gene tingchu nchat kereu kat riâ kam gai de lei, kagene kahechibe kamkeu gai dai ze state government ne class kat gene class kereu kena gu leisiki tingchu school tat rabe hi ze tat tibe keramkeu zie kereu mengeu tingkum changna ze ngkai ze kechum mai ge kamkeu gai kakdaibe ze tingchu nchat seruk minute himreu hi gene tingchu nchat kereu kat riâ kamkeu gai kakdai de lei ze sa lei. Zaine state educational institutionme ne leisiname je kelumbe ge penui pum tew hegei ra sak rabe glucose, ORS aibe ramme ze du keda gai ze la lei ze kacheu de lei. Zai Maharashtra State Navi Mumbai ge nzenai keramkeu zie kereu ze seruk tingkum changna ze ngkai ze kechum ntak mai ge Maharashtra Bhushan Award, Bhushan hetu hi peibe hengi, hengibe hi ge kelumbe gene ziemmename mina hang tesetme chai di lei ze cheu, zaine mina hang haî kat ze ngkai riame penui hangge siawang, zai mina hang rengeu riame je reheuki teitat de lei ze kacheu lei. Zai Maharashtra gu Chief Minister Eknath Shinde ne sa ze chige kelumbe gene chai dime mina hang tesetme hangge mina hangkat ge kangabe tew ze kecharangkâng lak mengeu lak mengeu pei ra hangge kamkeu gai de lei ze du kacheu de lei. Zai West Bengal State ge du chuna ting ge kelumbe ziegene leisiki school, educational institution leine ze hechai kakat hangge bun dua dai gu lei ze acheu de lei. Keramkeu zie kereu ze sena gene keramkeu zie ngkai ze kechum tingkum changna ze ngkai ze kechum riâ. Zaine COVID-19 herarit nsa ngking gai lakme leine je aigene ngking sau gai ra hangge rang gai de lei. Nzenai keramkeu zie kereu ze seruk tingkum changna ze ngkai ze kechum ntak mai kunta kangkai medai lung gene India kedei ge COVID-19 herarit nîm pa kakdaibe mina chang kereu ze hangriak sekui ze kechumme je nîm pa kakdai de lei ze acheu de lei. Zaine Union Health and Family Welfare Ministry gu latest chai sui ze chuna India kedei ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme mina chang rengeu ze sena ze haî mengeu ze hang hedai ze kename nra ze la lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zie kereu ze sena tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngkingtut kai nime leine je ta de lei.